Garden. Hari ini aku tidak sendirian karena aku ditemani oleh sepupu-sepupuku. Hari ini kami akan mengadakan challenge. Challenge-nya adalah menembak botol menggunakan airsoft gun. Apa saja keseruan di challenge kali ini? Ikuti video sampai habis ya. Hari ini kita ingin membuat challenge menjatuhkan botol menggunakan airsoft gun. Nah teman-teman, aturannya kalian harus menembak botol ini lalu menjatuhkannya dari jarak 5 meter ya. Siapapun yang pemenangnya akan mendapatkan uang sebesar 50.000. Dan ini harus yang tercepat ya. Batu gunting kertas. Batu gunting kertas. Yang pertama kali menembak adalah Yuiza dan kedua aku. Sebelum menembak kita harus memakai kacamata agar terlindungi ya matanya. Yuk langsung kita mulai menembak. Oke. Sudah ini adalah Abang Rafa dan adik Nadira. Nih, Nadira. Jangan lupa kacamatanya. Siap-siap. Abang Atif sama Abang Zahid pakai kacamatanya ya. Awas banget. Babak final ya, siapapun yang menang akan mendapatkan uang 50.000. Tapi ada janjinya nih, kalian harus taksir kami makan bakwan. Silakan. 1, 2, 3 mulai. Kasih duit. Tapi jangan lupa bayar takeaway ya. Waktunya harus